witũ kwĩsĩla masomo maseo na kĩmanyĩsyo kya Lukenya University. Nĩnaũkethya na moko elĩ tũkwatane kuma oyu nginya mũthya wa kĩlungu. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania na ndi weka, nĩna ataalamu ma maũndũ ma masomo kuma Lukenya University, na nambia na ladies first. Naanza na wewe huko, tuambie jina lako, wewe ni nani, unafanya nini Lukenya University? Naitwa Doctor Judith Wafula. Mimi ni Acting Vice Chancellor wa Lukenya University. Na nimefurahi kuwa pamoja nanyi hapa ili kila mmoja aweze kujua kuhusu mambo ya elimu na ambayo tuko nayo huko Chuo Kikuu cha Lukenya. Karibu sana. Asante. Toke kwako. Asante, mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũtwĩthukĩĩsye, Mũtongoi TV. Masyĩtwa nĩ Dennis Mulinge, nĩ mũnene wa Admissions and Marketing katika kĩmanyĩsyo kya Lukenya University. Twĩ vano nĩ kana tũmanyĩsye courses ila twĩ nasyo vaya Lukenya University, nĩ kana ũtonye kũtetheka na kũkwata kĩsomo kyaĩlu. Ni karibu sana na mũthokya ĩngĩ, tushikanie pamoja mpaka tujue jinsi ya kupata masomo ambayo yanafaa kupitia Lukenya University, courses zenye mnapeana, nini kingine mnafanya. Tunaanza tu hapa kwa karibu. Kwa nini Lukenya University? Why Lukenya University? Tunaanza na Judith. Why Lukenya University? Hilo ni swali nzuri sana. Kwa nini Lukenya University? One important thing is the serene environment. Yaani, huko mandhari ni mazuri sana. Tuko na mandhari ya miti, tunajulikana kwa miti sisi. So, ukifika huko, unajua kwamba Makueni County kuna joto kali, lakini ukifika Chuo Kikuu cha Lukenya, iko tofauti kabisa. Na pia kuna features ambazo huwa tunasoma kwa jiografia kama Yatta Plateau. Ukifika Lukenya University, chuo kikuu, unaona Yatta Plateau vizuri sana. Tuko pia na nini, Tsavo East National Park hapo tu, na pia tuko na River Athi hapo tu. Na ukienda sasa kwa masomo, kuna walimu ambao wako karibu sana na wanafunzi. Nadhani ni chuo kikuu ambacho utapata hata walimu wanashughulikia wanafunzi hata jioni, saa za jioni, hata saa 1, saa 2, saa 3 ya usiku, sababu katika chuo kikuu, it's a residential university, yaani walimu wako hapo shuleni, wako na nyumba zao ziko hapo shuleni, the same compound. And then pia wanafunzi wanaishi huko ndani, na inamaanisha wanaweza kutana na walimu saa zozote. So it's a university where students will get every support they need. Yes. Na mimi nichukue muda huu. I want to thank you, Lukenya University. Ni ile huko Kibwezi. Ya huko Makueni, Mtito Andei. Mtito Andei. Hapo Mtito Andei. Wakati mlikuwa mnapewa charter. That time mlikuwa mnapewa charter. Kwetu ni huko. That time ndio nilipewa sponsorship. So, haingekuwa Lukenya University, singepata hiyo sponsorship nilipata that time ya kusoma for free. Yes. So, nĩwashukuru. Asya kana Lukenya University kwĩna mĩtĩ mĩseo, nakyo nĩ kyaw'o, nũndũ nĩkw'o kwitũ nĩ vakuvĩ na mũsyĩ wa Athi. So, wĩ vu climate kĩu nĩkyo kũnenga motivation, morale wa ũsoma, tiw'o? Nĩkyo kũnenga morale wa ũsoma, ũkesethĩa ndũnavĩngĩĩsĩka nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o. Tũke kwaku Dennis, ũtũtavye nĩ course syĩva ila mũnenganae university. Nĩwĩsĩ Lukenya University mũno yĩsĩkĩe na agriculture. Nĩ course syĩva, o yĩvo ĩsu ya agriculture, nĩ course syĩva ingĩ mũnenganae nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kyu kya Lukenya University? Asanti, mwĩthukĩĩsya, nũndũ wa kĩu newa nĩwete nĩ courses syĩva ila twĩthaa nasyo katika Lukenya University. Na ndyasya ti agriculture yĩ yoka. Ti agriculture yĩ yoka, nũndũ katika masomo ma saa ii twatengemea agriculture yĩ yoka, ve andũ angĩ namo mate vata nĩ agriculture. Na nĩmekwĩsa kwakya Lukenya mwĩsomethya agriculture yĩ yoka. Twĩna courses ila sinũkie oyuyu, ta courses ya nursing, ambapo no wĩke degree and diploma, na waisa katika fees wa courses ino, kana ndĩvi sya course ino nĩ syĩ laisi, kana no sikwatĩkane nĩ mũsyai wa kawaida. Twĩna courses sya education. Mũndũ wĩ vaya ũkwatie C plus, B minus, B kwambata, ekwenda kwĩka walimũ kana education. Twĩna courses sya education ila syĩkwanzia na bachelor degree, either in arts ama in sciences. Na twĩna masters in education and also PhD in education. Then twĩna courses ingĩ kya business, ambayo ni business management, BCom, business and commerce, accounting. Vaya Lukenya University nũkũikwata, na isu tũikwata katika School of Business and Economics. Vala twĩna Bachelor of Commerce with a specialization in accounting, andũ ma masavu, and finance, then human resource management. Na qualification kyakyo nĩ KCSE wĩthe wĩna C plus na minimum of a C constant in mathematics and English. Then twĩna Bachelor of Administration and Governance. Anini ala maũndũ ma ũtongoi. Ĩla ya maũndũ ma ũtongoi. Yu wĩ vaya, wĩ mwanafunzi wĩ vaya, kana wĩ mũsyai wĩ vaya, na wĩ kana kaku kena dream ya kwenda kũtw'ĩka mũtongoi wĩ maana, either an MCA, an MP. We have this Bachelor in Arts, Administration and Governance nĩ Lukenya. Na nenda ũkwĩa ndũsomea Lukenya, ũkamana. Nĩw'o. Ningĩ ndwatwĩo yuyu nĩ kwĩsĩla Lukenya, vala wakwatie scholarship, which means Lukenya yĩthaa yĩna mwelekeo mũseo kana vaati mũseo kwa ala makwatana nayo. Then twĩna course ya Bachelor in ICT, ama Information Technology. Maũndũ ma computer. Asyai nĩmeũmantha syana syoo kana kakwa katonya ũkwata ũmanyi wa computer, vana kanenge kĩĩ keũkũna nesa. Lukenya University twĩkũna tũkavĩvĩthya. Na ala methĩĩtwe vovo, ve ũmwe waalalamĩka kana akauma aketha ate wĩanĩ. Nĩkwĩtha nĩkĩ? Nũndũ course ĩla yĩ vaya nĩ course yĩna ũtũĩka, na alimũ ala meũsomethya nĩ alimũ mesĩ kĩla mekwĩka. Meũkĩta ũsomethya makĩte kwĩvetanga vuvu kana maĩvwe maume vuvu. Na nũndũ nĩ private institution, nĩtwĩthaa twĩkĩte mikakati. Kana wĩsa ĩthĩa nĩtwaatĩĩa. We ngania kenthe nĩ Becky waĩlĩte etha klasinĩ. Nĩwendie klasinĩ. Nũsomethĩtye within the stipulated time. Na amina ũsomethya ĩ syana ii nĩsyatĩĩie kĩla ũsomethisye. Twĩkew'e walika klasinĩ ndatĩka 2 na wauma. Ve principal wa college ũtũnengae story ya lecturer ũngĩ malika kĩlasinĩ akĩtaa ũvingũa ĩvuku, andĩkĩte ĩvuku yake. Ũu avingũa page ĩmwe akamwĩa, "Hii chapter inaeleza hii ndatĩka 1," akamwĩa, "Na hii chapter ya pili ni mimi nimeandika, ya tatu ni mimi nimeandika," na umaalũka. Wĩsĩ vau ndũnatethya mwanafunzi. Ĩĩ. Kwoou ĩndĩ atee kyana mũtiani kyĩsa ũkwambĩĩa complain. Kĩkũlya, twĩnasomethw'a. Ĩmakũlya nĩ kyaũ nĩnasomethya na nĩnĩnokie vaa ndatĩka namwonia na ĩvuku nĩ yĩĩ. Then twĩna School of Agriculture ĩla mwĩambĩe nayo, Technical Studies and Natural Sciences. Navo vuvu twambĩsa na postgraduate programs, vala twĩna PhD in general agriculture. Na yĩendee nesa, master's degree related programs, then masters in science in agriculture, vala mũndũ ũ specialize in crop production and animal production. Na ĩno ya animal production andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe maikũlya mũno. Kwoou yuyu ala mũkwenda ĩka masters, twĩ vano ũmũnthĩ Lukenya University tũmatavye kana animal production yĩ Lukenya University. Kwoou mwĩkesa ũthi kĩmanyĩsyonĩ kĩngĩ, na twĩ vaa Ũkambanĩ. Tena twĩna bachelor, undergraduate programs now in the School of Agriculture, ambapo twĩna Bachelor of Science in Dairy and Agriculture, na waisya ĩno nĩyonekete mũno nũndũ kĩla mwaka nĩtwĩthaa na 10 million tree marathon, which means twendee na champion dry land agriculture. Na nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩtwavĩndũa mawĩthyũlũlo maitũ Ũkambanĩ. Ũndũ wĩsa kũndũ kwingĩ kwĩ ũkwata lĩu nesa, kũu kwĩka nesa, nũndũ climate kĩ sawa. Nĩw'o kĩtumi kĩmanyĩsyo kya Lukenya ketie this dry land agriculture. Then twĩna also Bachelor of Science in General Agriculture. Then from there, twĩna diploma in general agriculture, diploma in tourism and hospitality, certificate in general agriculture, and certificate in tourism and hospitality management. Na ĩndĩ ya mwiso nĩ ĩthu ya School of Health Sciences. Na Health Sciences Twĩna Bachelor of Science in Nursing. Ĩsu nĩ nĩnaweta ya mbee. Then lastly nĩ ĩla ya Lukenya Training Institute, ambapo twĩna diploma programs, kyambĩĩe with the basic, the diploma in Kenya Registered Community Health Nursing. Na anafunzi aingĩ nĩmekwĩtha meenda kwĩka maũndũ ma nursing. Ndwona twaisya intake ila tũendeesye. Nursing, nursing, nursing. Kwoou twenda ũmea moke Lukenya University. Na twĩna also diploma in nutrition and diabetes, dietetics. Ambapo andũ mooka vuvu mevundĩw'e maũndũ ma nutrition. Kũu nĩtwonaa mũndũ ekĩte ũbahatisha. Ndenda kũua kĩna nĩw'o, nenda kũua ũũ. Lukenya twĩmũvundĩsya nutrition ila mwaĩlĩte kũkwata for the better health na for the better growth ya syana na andũ aima. Then twĩna diploma in community health and the certificate in community health. Then certificate in nutrition and dietetics. Syonthe isu twĩ nasyo Lukenya University. Course isu nĩ mbingĩ mũno. Nĩwĩsĩ andũ mathĩĩsĩ mew'aa Lukenya University for the School of Agriculture mevanga no agriculture yĩ yoka ĩsomethawa vu. So nĩ mũvea nũndũ nĩwanengana courses ila syĩvo, syĩvo course ya walimu, ya nursing, business, maũndũ ma viasala, maũndũ ma governance, kana maũndũ ma ũtongoi, ICT, na ndililikana ICT yaĩvo, nũndũ sister wakwa aumĩte vu Mĩsũnĩ. Na uma oka kwĩka ICT, maũndũ ma computer. Mĩsũnĩ ĩsu ya vau, Kasaĩnĩ. Oh, yeah. Oka kwĩka maũndũ ma computer. So, ketha mũsyĩ wĩ vu mũsyĩ, na mwana waku nĩwamina form 4. Ũ sister waku weekie nesa. Nĩweekie nesa, ũthiĩ mwalimũ. Ĩĩ. Nĩwavĩtie. Mwĩthukĩĩsya nũkwĩw'a. Nũkwĩw'a nĩ sister wake nĩweekie nesa na oka Lukenya. Kwoou twĩ na ũkũsĩ ĩla wĩw'aa makanisanĩ mathi makasya twĩ na ũkũsĩ wĩ thayũ. Twĩ na ngũsĩ yĩ thayũ vano. Ĩtonya ũkũsĩĩa ndeto sya Lukenya University. Mũndũ ayĩka, ve na basic computer, tiw'o? Basic computer no mũndũ amina form 4 no oke akeka. Yeah, computer packages. So, etha mũsyai wĩ vau na nũenda mwana waku avundĩsye maũndũ ma computer, ndũkatinde ũmũtwaĩte cyber. Nĩw'o. Lukenya University yĩvo, mũtwae vu nĩ kana nũndũ wathi, wĩw'a, university nĩ kĩmanyĩsyo kĩnene. So, mũtwae amanye maũndũ ma computer vyũ, wĩsethĩa auma vu asya nĩkĩte computer Lukenya. Vetha vai laisi kwake kũkwata mawĩa. Nũndũ wĩwetha nĩ university, mũndũ asomee computer university nĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũkwĩka. Animal production na maũndũ ma, nenda kũkũlya maũndũ ma practicals. Maũndũ asu ma agriculture mwĩkaa, twĩ na mĩũnda ya kwĩka, kuna shamba la kufanya maybe practicals huko, manake mko karibu na river hiyo Athi. Watu wa agriculture wanaweza fanya practicals pale. Kuna shamba kubwa sana. Tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu katika courses zote, si hata ya agriculture peke yake. Oh, zote. Kwamba tunahakikisha kwamba wanafanya ni practicals. Shamba ni kubwa. So, wanafunzi wa certificate, diploma, kuna sections. Kila kikundi kiko na section yake ambayo wanahakikisha kwamba wamefanya hizo practicals wakiongozwa na walimu. Na alafu mwishowe tunaona kwamba wanatilia maanani hizo vitu ambazo wanafunzwa, kwa sababu unapata wanapoenda attachment, hao wanafunzi wanachukuliwa huko, wanaenda attachment, wanaenda attachment kwa institutions ambazo zinajulikana sana kama kina KALRO, wengine wanaenda kina IRRI, wengine wanaenda Del Monte, yani kampuni ambazo zinajulikana sana, na unapata kwamba wanabaki huko, wanapewa kazi. Tunahakikisha kwamba wanapoenda hiyo nini, attachment, pia ni wakuwa wamemaliza coursework. So hata wakipewa kazi, wanaweza endelea kufanya kazi. Na hiyo inasaidia sana. Hata wengi wa nini, our employers ambao wamechukua hawa wanafunzi wetu, huwa wanatupatia feedback. Na tunaambiwa kwamba wanafunzi wetu ni wazuri sana. Na hata wale walimu wanaenda teaching practice kwa mashule, na unapata the principals wanafurahia kazi yao, unapata wanakuwa, wanabaki hapo, wanakuwa retained, wasaidie, alafu utapata mwishowe watakuwa employed under TSC. So pia inatupatia morale kama walimu, tunafurahia sana tukiona wanafunzi wetu wanapoenda nje, wanachukuliwa. Hata wale wa community development, kuna Bachelor of Arts community development, wanafanya kazi na NGOs. Yeah, wengi wao na wanafanya hizi mambo za community, yani nini hizi projects za community, yeah, wanasimamia, na unapata wakienda attachment, unapata wamebaki huko, wanaendelea, na tunapata nini, feedback nzuri sana kuwahusu. So we are really happy and proud of them. Na inatuhimiza pia tuendelee na kuhakikisha kwamba mafunzo yetu ni ile ambayo ni iko practical. Pia tuna encourage innovation kwao wanaposoma. Tunataka kwamba wakuwe na ubunifu. Huo ubunifu wao tunasaidia, sisi kama chuo kikuu tunawahimiza. Hata kuna wengine ambao wanaenda mpaka Netherlands sababu ya ubunifu ambao wako nayo. Kama hii Septemba inayokuja, kuna wale watakuwa wanaenda Netherlands kuonyesha ubunifu wao, na pia watakutana na vyuo vingine duniani huko, na wakiwa among the top 10, wataenda ile inaitwa United Nations Youth Food Lab, ambapo watakuwa trained under hiyo United Nations Youth Food Lab, na alafu watatayarishwa kwenda World Food Forum. Kuna mwanafunzi wetu ashawahi kufanya hiyo presentation yake huko World Food Forum. Na inafurahisha sana kuona vijana wanaweza fanya vitu kama hizo. Na unapata hizo project zao wakitoka shuleni, wanapeleka kwa community. Ya kweli. So community inafaidika. Hata majuzi tulikuwa na Dryland Agriculture Conference. Hiyo conference ambayo ilikuwa hapo Lukenya University, tarehe 17 na 18, ambapo wanafunzi wetu pia walionyesha ubunifu wao. Yani, kuna vitu vingi ambavyo vinatokezea, hizi za nini, moisture detector kwa udongo, ile unaweza hakikisha kwamba hata unapolima unajua ni kiasi gani cha maji kiko kwa mchanga. Alafu unaweka tu maji kidogo kidogo inayostahili huo mmea, ili kuhakikisha hatuharibu maji ovyo ovyo. Unajua hizi sehemu za kame mpaka tuhakikishe kwamba tuna njia za kutumia maji vizuri, na pia tuweze kuhakikisha tuna food security, chakula iwe kwa wingi. So ubunifu kama huo ndio tunahimiza kwa wanafunzi wetu. Hata unajua sasa kama food issues to do with the climate change, food security, dryland agriculture, ina involve everyone. Ina involve even all the units. Mambo ya education, sababu mpaka uende kufanya education vile tunaenda kufanya tree education. Mambo ya business, mpaka ufunze watu kwamba hii kilimo lazima iwe ni biashara. Sasa inafaa ujue vile unaweza kuwa hata unaweka pesa kidogo kidogo unapoendelea kufanya kilimo chako. So hapo business iko ndani. Kama ni health, unafaa uhakikishe kwamba kuna vyakula vya kutosha, balanced diet, ambapo unakula hata livelihoods ziweze kuwa na, watu wakuwe na afya njema nyumbani kwao, vitu kama hiyo. So issues to do with climate change, agriculture, food security, zina involve all the disciplines, hata ICT. Yani, it's just, yeah, it's awesome. And that's our main focus, like, our flagship was dryland agriculture. So we are ensuring that even as we look at dryland agriculture, hizi zingine pia zinainuka, ziko practical, na tunahimiza watu waangalie vile tunaweza hakikisha kwamba hizi sehemu kame tunazitengeneza ziwe, tunaweza pata chakula. Sababu 80% is dryland. Kama more than 80% is dryland, imagine 20% tu ndio imebaki for this whole population. Na population inaendelea kuwa kubwa. So inamaanisha kwamba hiyo 20% itakuwa kidogo, inaendelea kuwa kidogo sana mpaka tuone vile tunaweza tumia hizi sehemu kame pia. Mũsyai ndũkaime mwana kũthi Netherlands nĩkwĩthĩwa Lukenya University yĩvo. Wamwetee asome maũndũ ma agriculture, akwata ĩvuso ya ũthi Netherlands. Maybe ku nũkwata bahati yake ya maũndũ ma agriculture, ku kwĩthaa na ũvandi wa malaa. I guess pia Subati kwĩna ũvandi wa malaa, angĩ menyu nĩmosawa vau. So mwana waku no akwate chance akathi Netherlands, akaumya, akakũkĩlya vala wĩĩ, akakũtwaa kĩwango kĩngĩ kwĩsĩla kyaũ? Lukenya University, asomee vu Lukenya University. Maũndũ ma atetheesya ma ũiiti nthĩnĩ wa ndũa, nĩnĩsĩ aingĩ mekw'o na nĩmakwenda. Wĩw'a, ĩtha mwana waku ena mea ma ũsoma maũndũ ma nursing, nĩkĩ ũtamũtwaa Lukenya University akasoma maũndũ ma community health, maũndũ ma community development, ũkesethĩa no wokĩlye kĩsio. Mwana waku amina form 4 ndakekale vau mana, Lukenya University yĩvo kũĩkĩĩthya kana nĩyakũnenga kana nĩanenga mwana waku maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Mũndũ akakũlya, no wĩsĩ ũkwati ũndũ wĩlye, no wĩsĩ serikali ũndũ yĩkalile, Lukenya University, wasya fees no ũvikĩke, na we wĩvanga wata? Nĩmwĩthukĩĩasya mũsyai aoka akwĩa nĩna kaĩko nĩnako, nũkwosaa, nĩ ũmbĩtĩkĩlye na mwana wakwa amba ũsomangaa, ndimantha kala kangĩ. Ĩĩ. Asanti nũndũ wa ĩkũlyo yũyũ kwa mwĩthukĩĩsya, kana ndinyu Lukenya mwakasya mũsyai ooka aĩve fees w'onthe, kana nĩmũmũnengae kamwanya akaĩva o mbola. Kavola, kavola. Ũsũngĩo nĩ ithyĩ ta Lukenya, nĩtũnenganae mwanya wa ũĩve in terms of installment, kana ĩla ndĩvi ya mbola, ũkaĩva 30%, kethĩwa waĩlĩte ĩva ngili 30, waisya 30% ya ngili 30, ũko wĩthĩe nĩ ta ngili 9. Wambe kũĩva ngili 9, ũkalange semester wĩvika o katĩ, ũĩve 50%. Wendete kwĩka, mwanafunzi aendete kwĩka mũtiani wa kelĩ, aĩve avisye 80%. Na yu etelete mũtiani wa end of semester, emina. Emina. Kwoou waisya mĩvangĩlĩo ĩsu nĩyĩeleweka. Na kĩla kĩngĩ kya maana mũno, nĩtwĩsyaa tũkethĩa mũsyai nũtonya ĩthe mũvinyĩĩe vyũ. Na no ũng'ang'anangĩte, akaĩva ta 80%. Tũisovata kana kuku mũtiani, nĩkwĩthĩa mũsyai ũsu ndaminĩte kũĩva school fees. Nũndũ ĩla twakavata, nĩtwaima the society. Kwoou nĩtũneenaa o na mũsyai tũkamwĩa, no tũũkwĩthukĩĩsya kana kaa keke mũtiani. Ĩndĩ keesyoka ĩngĩ, naku o ta mũsyai wĩthe ũnaetũmanga, nĩ kana ũkamantha ũndũ ũtonya ũkĩlya ndĩvi ĩsu, nĩ kana ũkesethĩa kana kaku nĩkaendeea na masomo. Kwoou Lukenya nĩtwĩtĩkĩlasya mĩvĩla ya kavola, nusu kavola. Nusu, ya, ĩ, kana mbola mbola. Na bursary nasyo mwosaa? Bursary nĩtwosaa, na ona twosa bursary ĩngĩ, nĩtwĩsasya, nĩtwĩthaa na work study program, ambapo tũkaisya ala anafunzi avinyĩĩe, tũkamamanthĩa o nzĩa ĩtonya kũmatetheesya kũola ila ndĩvi syoo maĩlĩte kũĩva vaya. Kwoou nĩtwĩkaa kĩu nĩ kana ũkesethĩa kana koka vaya ke kavinyĩĩe. Ĩla twetha na work study program, ve o kĩndũ kekũolwa katika ũla school fees wako. Na kĩĩ kĩthaa kĩ boost aingĩ. More so ta asyai ala me vaya mũsyĩ me avinyangĩe, ũkesethĩa nĩmaona mbaolwa kĩndũ. No kĩtumi ũkesethĩa nĩtũkwata namba nene yũkĩte Lukenya nũndũ wa mĩvango ĩno. No ũkesĩa university ingĩ syĩna mĩvango ya mũthemba ũsu. No ithi ma Lukenya University. Yeah. Judith, ni nini mwanafunzi anafaa kufanya wakati anachagua university ya kusoma? Unajua wengine wako confused, hawajui nitaangalia nini wakati nachagua chuo cha kwenda kusoma. Wanaingia tu, wanaingia tu, wanafaa kuangalia nini ndio wajue this is the best? Kuna, unajua, wanafunzi kwanza wanapomaliza kidato cha nne, mara nyingi wanakuwa ni kama wako na nini, options, sijui nifanye hii, sijui nifanye hii, sijui nifanye hii, sijui nifanye hii. Lakini kitu muhimu ni kujua uwezo wako pia, in terms of nini, your subjects. Ni gani hizo ambazo, subjects gani hizo ambazo ulikuwa unafanya vizuri, na unapojua ni subjects gani ambazo ulikuwa unafanya vizuri, basi pia utaweza kujua ni courses gani ambazo unaweza fanya. Na pia unaweza pata kuelekezwa. Sasa chuo kikuu kizuri ni chuo kikuu ambacho pia kitakuelekeza jinsi ya kuchagua courses ambazo unataka, kulingana na, pengine ukipata nini results zako za KCSE, utaweza kulingana na hizo matokeo, hayo matokeo yako, mtu ataweza kukuongoza vizuri kwamba kulingana na matokeo yako unaweza kufanya nursing, ama unaweza fanya education, ama unaweza fanya business, unajua, kulingana na matokeo yako. Na Lukenya University huwa tuko tayari kuelekeza wanafunzi unapopata matokeo yako, ukija, ukitupigia simu, tuko na nambari za simu ambazo pia nadhani tutakuwa tunapeana. Basi unaweza kuwa kuelekezwa vizuri sana. Na pia chuo kikuu ambacho kinahakikisha kwamba unajifunza. Unajifunza. Yani, when you go to school, you need to learn. Unajua kuna learning and just passing through the system. So in like in Lukenya University, tunahakikisha kwamba kila kitu unafanya in a practical way. Yeah. Kuhakikisha kwamba umeelewa na unaweza tumia hiyo ni mafunzo ambayo umepewa katika maisha yako, hata katika kazi, kuweza kujipatia kazi yako we mwenyewe, ama kuajiriwa, ukuwe na hizo skills ambazo zinahitajika kwa hiyo kazi. Na mambo ya research, university mpaka ihimize mambo ya research, kwa sababu without research inamaanisha kwamba hatutakuwa tunaendeleza knowledge, you know, na pia hatutakuwa tunasuluhisha shida ambazo tuko nazo. Na research yetu tunahimiza kuhakikisha kwamba unaangalia gap ambayo iko kwa society. Si ile tu kufanya research tu yoyote from nowhere. Ni research ambayo tunahimiza kusuluhisha jambo fulani katika community. Na mwishowe ukimaliza research, umesaidia kuelekeza vile hiyo suluhu itapatikana. Na pia unaweza, kwa sababu kutoka kwa research kuna huo ubunifu. Sasa hizo findings zako unaweza zitilia maanani, ukahakikisha kwamba hiyo suluhu imeonekana. So it means, apart from doing the research, university pia inafaa kuhakikisha kwamba unaweza tumia hiyo research yako kuitilia into action. Yaani iweze kuhakikisha kwamba imefanyika huko mashinani. Hiyo suluhu ambayo ulifanya research ukaona hii ndio suluhu, iweze kufika mashinani. So Lukenya University, hiyo ndio focus yetu. Na ujue kwamba hata tunapofunza wanafunzi, si ati mwalimu, unajua kama CBE saa hii inahimizwa kwamba ni mwanafunzi ndio anafanya kila kitu. Ni mwalimu anapatia mwanafunzi uongozi. Wewe unamuongoza, you are just a facilitator. Ule unamuongoza jinsi ya kufanya, nini ya kufanya, lakini yeye ndiye anafanya. So kulingana na hiyo pia, katika mafunzo yetu, tunaelekeza wanafunzi katika unit fulani ni nini wanafaa kujua, ni nini inafaa wafanye. Tunawaelekeza ni research, wanafaa wafanye research gani katika hiyo course. Alafu pia the practicals ambazo wanafaa kufanya katika hiyo course, ndio mwishowe awe ni mtu ambaye ako all rounded, isikuwe tu amecram na hawezi kuitumia mahali popote. Sasa unapata hata wanafunzi wetu kama our student center, it is run by the Lukenya University Students Association. Hiyo Students Association yetu ya wao wanafunzi wetu, hiyo association yao ndio inahusika na mambo ya student center. Wanajua ni nani wanapeana kufanya nini. Projects. Na projects ambazo wanafanya, na projects zile wanafanya hapo ni zile wanahitaji, yaani services ambazo wenyewe wanahitaji. Kuhakikisha kwamba services wanahitaji ndio zinafanywa, na zinafanywa na wenzao. So wanafunzi ambao wana ubunifu wa kufanya hizo vitu ambazo wao wanahitaji, ndio wanapewa nafasi hapo, wana run, inawasaidia, lakini wanahakikisha kwamba wanaenda class. Unajua tunafuatilia kuhakikisha kwamba unaenda class, you must attend more than 75% of your classes, ndio uweze kufanya mtihani. Usipofanya hivyo, hutaweza kufanya mtihani. So attendance is a must ya class. So utapata kwamba wanakuwa very, very responsible kwa sababu wana balance nini vitu, projects ambazo wanafanya na hata masomo. Wahakikishe wanaenda masomo na pia wanafanya, unapata wanapita vizuri, na hata wakitoka hapo mtu anaenda kuendelea na hiyo innovation alikuwa anafanya, hiyo business ambayo alikuwa ameanzisha hapo student center, anaenda, anaendelea kufanya. So huwa tunafurahia. So ni hiyo, na pia community outreach. Hiyo ni one big thing ambayo Lukenya University tuko nayo. Kwa miti, kwa dryland crops kama cassava, hizi dryland cereals, kuhakikisha kwamba vitu zile tunafanya kwa university hazibaki kwa university. So we are not an ivory tower. So zinasaidia. Sisi tuko kwa community. Tunaenda nao hata kama ni hizo, kama hizo mambo ya miti. Huwa tunaenda tunaongea nao. tunahusisha the nyumba kumi leaders, tunahusisha chiefs, assistant chiefs wanatusaidia kabisa, county government wanatusaidia kabisa, mpaka tumeconnect pia mpaka the national government, tunasaidiana pamoja kuhakikisha kwamba community inafaidika na ile vitu tunafanya Lukenya University. Hiyo ya miti, kuna cassava, kuna pia huwa tuna distribute kama sanitary towels to girls through our board of trustees chairperson, Dr. Sylvia Kasanga, that is her area ambayo ako sana hii kusupport wasichana. And then the issue of mental health, kuhakikisha kwamba watu wana afya njema. Hata chuoni tunasisitiza sana hiyo mental health. Unajua mambo ambayo yanafanyika university na colleges. So tunasisitiza sana na mambo ya counseling kwa university na spiritual nurture. Tunahakikisha kwamba hizo zimefanyika vizuri sana. Yeah. Hiyo ni muhimu. Unajua wanafunzi wengi wanasoma, wana cram, wanaenda exam ikikuja wanatolea, lakini saa exam ikishaisha, mtu ashasahau. Amesahau, imeisha. Amesahau na everything. So, ni very important kuhakikisha mwanafunzi anaweza asicram, anaweza tumia hapo mbeleni. Dennis, tuke vaa ve mũndũ wĩ kũasa, labda e Mombasa, labda e nakũu Kisumu, nũkwenda ũka Lukenya University. Kwĩna accommodation kĩndũ kya mbee. Na nĩ branch syĩva na syĩva, kana no isu ithi naku Kibwezi yoka, kana ve ĩngĩ yĩ vandũ vangĩ, mũndũ ũtonya ũchoose vala ũkwenda ũthi, ĩ accommodation na transport yĩthĩ ata? Asante mwĩthukĩĩsya, nũndũ wa ĩkũlyo yuyu. Nĩtũngĩa daktari mũvea nũndũ nĩwamũelesya maũndũ ma practical, kĩsomo kĩla kĩendee o yuyu. Ndĩsũngĩa kũlya ya nĩ va Lukenya, in other words, no ta va mũtonya ũtũkwatĩthye ma Lukenya, mũndũ e Nairobi, mũndũ e nthĩ kya nza, nũndũ twĩ na wanafunzi ma Kenya me moka, twĩ na wanafunzi ma kuma America, Tanzania, nĩ different. Twĩ na branch ĩla yitũ nĩ main branch, yĩ vaya Mũtitũ wa Ndei, ĩla yĩ kũova degree programs na masters na PhD. Kwoou wavika Mũtitũ wa Ndei, nũkwona kĩvwaũ kitũ kya kĩkwelekete Lukenya University. Na ĩla twetha na intakes massive, ta yu na mwei wa kenda nĩtwĩthaa twĩ over transport kwa ala mokĩte. Tũkamesea vuvu na bus, tũkamatwaa nginya university nũndũ nĩ maitũ. Ningĩ mũeni ndũmũthokasya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana ew'e namwambia karibu nyumbani. Na nĩtwĩthaa na accommodation. Accommodation na sitũ nĩ 8,000 kwa university, ambayo ĩsu ũnengwe vandũ va the whole semester. Waĩva 8,000 nĩ for whole semester. Na vuvu ĩkwata kĩtanda, ũkwate mattress, ũkwate nyũmba, na wĩkwata wifi nthĩnĩ, na wĩkwata stima na kĩw'ũ. Kwoou mwanafunzi amina ũvika na lĩu vo nzene. Lĩu nũndũ nĩ kana twĩkese kwongela o fees wambatange ĩũlũ. Twĩthaa twĩkĩte o mikakati. Tũkongela fees ũ lĩu, wĩw'a asyai ma complain makasya yu Lukenya nĩ mathũka. Na twenda ithyĩ tũendee na kwĩtha twĩ aseo. Na nĩ kana twĩkese kũua pia lĩu, asyai mambĩe o complain kana kyana kyambĩe asya ũla lĩu tũkwĩw'ĩwa vaya ti mũseo. Twakasya mũsyai amambĩe mwana wake o ta silingi ta 120 kwa mũthenya. Isu nĩ affordable itonya ũketa lĩu wa kana nũndũ twĩ na mahoteli me vuvu sukulu maingĩ mũno. Branch ĩla ĩngĩ twĩ nayo yĩthaa Emali. Na Emali yĩthaa na courses sya diploma, certificate and artisan. Kwa mũndũ maybe waumie sukulu na akwata E kana D, kana esomanga kya mwemela va katĩ, nũndũ saa ingĩ no wĩw'e mũndũ nĩwooka na amwe aisye ethĩa mwa vaa kĩĩ nĩ kyaema. Kana mũndũ waumie class 8 na nũndũ wa mathĩna maybe me kĩvathũkany'o, aema o kũendeea. Twambĩĩsya na artisan katika branch yitũ ya Emali College. Na vuvu mwambĩtĩkĩlya nĩngũweta briefly courses ila twĩthĩawa nasyo. Twĩ na School of Business, ambayo yĩ na ICT, yĩ na Business Management, isu wĩka diploma and certificate, na twĩ na Secretarial Studies katika School of Business, na twĩ na Human Resource Management, maũndũ ma HR, mũndũ ekwenda eka diploma kana certificate. Paya Emali twĩ nayo. Then supply chain management, artisan in storekeeping. Maũndũ ma kwia store kyĩthe kĩ sawa. Twĩ nasyo vaya, na isu wambĩa na artisan, na wambĩa na artisan no ũventure into these other business courses syĩ vuvu. Kwoou, ethĩwa ũvalũkĩte kana ũtakwete grade ĩla yĩkwendeka wambĩĩe na certificate kana diploma, no ũke ũkambĩa na artisan, na ndũ wĩ venture into these others. Then twĩna School of Engineering and Technical Studies. Na ĩno nĩyo anafunzi aingĩ me vata nayo maũndũ ma engineering. Ũw'a kana keanĩte vaya ũkũlya, wakakũlya, "What do you want to be in future?" Engineer. Kekwĩa nenda kũtw'ĩka engineer. Kwoou twĩna civil engineering, isu nĩ diploma, twĩna building technology, maũndũ ma waki, electrical engineering, maũndũ ma electrical installation and maũndũ ala madeal na stima, automotive engineering, social work and community development. Bado mũndũ ekwenda ũtw'ĩka mũtongoi, kana ũkwenda kũsomethya, kũmanyĩthya andũ ma community maũndũ ma sociality and the community development programs. Twĩ nasyo vaye. Ũka Lukenya nĩ kana ũkwate kĩla kĩndũ kyonthe na food and beverage. Ũũ nĩ ũui ĩla mũmĩtaa catering. Nũndũ mũsyai wĩ vaya wĩĩte kana wĩkilya kalika ikonĩ kaua kĩndũ kayongoze kĩtũngũũ. Ĩĩ, kana chai kĩkombe nĩ, yĩia nĩ ya kĩkombe kĩmwe na kenda ĩkĩa kĩw'ũ ikombe thanthatũ. Vaya Lukenya nĩtũkũvundĩsya ũndũ ũtonya kũseũvya chai kĩseo na within, na kĩla wĩ nasyo. Kwoou maũndũ ma food and beverage twĩ namo. Then general agriculture, kilimo. Kĩla vandũ no nginya tũtangaase maũndũ aa ma general agriculture. Then plumbing and pipe fitting. Na then twĩ na School of Education, ambayo twĩ na courses ta DTE, Diploma in Teacher Education, DSTE, Diploma in Secondary Teacher Education, mũndũ nakwatie C plus, lakini ila combination nĩsyo mũveva. Nũndũ maybe mathematics, nendeka mathematics and geography, na ĩ mathematics ndikwete C plus, ĩ geography yo nĩkwete, na naisya vena combination ĩngĩ ndonya kũka. Lukenya College, nũkũka wambĩe na Diploma in Secondary Teacher Education. Then upgrading, ala mena P1, alimũ me vaye mena P1. Then, isu nĩ branch ĩla ĩngĩ ya Lukenya University twĩ nayo. Then twĩ na the other schools, the Lukenya Boys, the Lukenya Girls, na the British School pano Athi River. Kwoou main branches sitũ yu ila syĩ cooperate maũndũ ma degree, diploma na certificate, Lukenya University, ĩla twasya yĩ Mũtitũ wa Ndei, na Lukenya College, yĩ vaye Emali. Emali. So, na katika Emali ũtakũlĩtye, maũndũ ma accommodation, isu fees wayo wĩ vuvu nthĩnĩ. Accommodation tũnenge vuvu nthĩnĩ. Sya kũta mwana kana mũsyai waete mwana vaye no kũmũnenga ĩvula, mattress ĩtũmũnenge. Na ĩndĩ kũmũnenga ila ngũa syake wĩkĩae vuvu mũsyĩ. Akuane ona syoke, nĩsyo tũmwĩtĩkĩlya. Na wĩa wake kũsoma tu. Wĩa wake nĩ kũsoma. Ĩĩ. Mũndũ no eke, twasye wavalũkile kana kyaemela katĩ na yũka kwambĩĩa artisan isu. No athi upgrade nginya akathi university ĩla ĩkũe Mũtitũ wa Ndei akeka vau mbeange, ĩũlangũ. Asanti. Ve andũ makwĩaa tũlike ngalĩnĩ. Nĩendete Kibwezi. Na athi kumĩsya nzĩanĩ. Ekumĩsya mwavika mwalikĩla Machakos ekumĩsya Emali. Ithyĩ Lukenya twĩkaa kyukyu. Courses ila syitũ twĩ nasyo wambĩĩa na artisan, wathi certificate, wathi diploma, isu wambĩĩsya college. Nĩyo kĩtumi twĩ na university vaye. Wĩkĩlanĩlya. Wauma yuyu wamina eka diploma, ũkakoota masomo maku, ũkathi ũkeka degree, ũkeka masters, ũkeka PhD. Kwoou no wĩw'e mũndũ wakoleele class 8, waminĩte e class 8, avikie university. Ĩĩ. Nũndũ nĩwambĩĩsya na artisan, wathi certificate, wathi diploma, wathi degree, wathi masters na wathi PhD. Na ii syonthe Lukenya twĩ nasyo. That is good news. Good news kwaku we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ketha ve mwana waku, either fees waemeleile o katĩ, akolela katĩ katĩ, lakini oyu wĩ ona vandũ ũtonya ũkwata ũndũ. Ndũkasye nũndũ yu kĩsomo kya 844 kyathelile na asomaa kĩu, ũmũtilĩle katĩ, mũtwae Lukenya College ĩla ĩ vaye Emali, ambĩĩe vu kwa artisan, athi ambatĩte, ambatĩte, aĩ mũsyĩ waku wĩsethĩa na professor. Lukenya University nĩkũnengete ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana mwana waku nĩwasoma, onetha ndaavĩta nesa. Lukenya University nĩkũnengete ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana mwana waku nĩ upgrade nginya avike eanĩsye ndoto yake. Ndũketĩkĩle mwana ndoto yake ĩkw'e nĩkwĩthĩwa aĩ. Kwa ala makolile nũndũ wa maybe ũkwati. Na yu mwana ve vandũ ũthũkũma. nĩtũprovideaa kĩsomo kya online. Kya online wĩsoma wĩ vala wĩ kana pia distance learning. Kwoou ti lasima ũkatia wĩa kana ũke vae physically. No ũkwatanĩsye. No ũbalance, ũkethĩa no ũthũkũma mũthenya, na twavika ya wĩoo wĩtila o masaa 2 kana o 1, wĩlika online. Kwoou wĩsethĩa no ũthũkũma na kĩsomo nĩkĩendee. No kĩendee. Ĩĩ. Courses syonthe kana ve ila selected sya online? Ve ila sya online, ila sitekwenda maũndũ ma practical, kwĩtha wĩ vuvu physically nũndũ wa kwonw'a kĩĩ kethe ta nursing yuyu twĩsa kwakya nũkwĩka online. Ĩĩ, no lasima wĩka practical. No nginya wĩke vuvu. Kwoou ve ila sya online, ta education, ina courses sya education isu no ũsome wĩ vala wĩ, na ũkakwata kĩla ũkwenda. Tutaminĩte, before tumalize, Judith, ni nini ingine ungependa kuambia watazamaji wa Mũtongoi TV? Asante. Nitaongeza kwamba chuo kikuu cha Lukenya ndio chuo kikuu pekee Makueni County ambacho ina main campus within Makueni County. Na ni chuo kikuu ambacho tunaangalia sana community. Na fee yetu iko nafuu sana. Ukiangalia fee yetu, ukicompare na zingine utaona hivyo. Na ukipata fee structure yetu, inaonyesha kila kitu ambacho mwanafunzi anafaa kulipa. We are very transparent in terms, kwa hii fee structure yetu. Mwanafunzi kama anataka kufanya undergraduate degree, per semester, 58,500. Huyo ni full time. Na tukisema 58,200, tumeincorporate kila kitu. Ataongezea tu ile ya accommodation tu 8,000 semester yote. Sasa hakuna mambo ya renting, ati unaenda kurent 4,000 per month, sijui nini. Uko nje, hujui security ikoje. Mwanafunzi anakaa ndani na 8,000 imecater for the full fee ya accommodation. Lakini chakula, mzazi anapeana mtoto pesa, mtoto ananunua, tuko na cafeteria, very affordable meals. Pesa kidogo sana. 30 shillings utapata chai na chapati. So ni nafuu sana. Hata ukiangalia, hata ni kuna part time. Wale walimu ambao already walimu wako kazini, employed, unaweza fanya hii part time. Huwa mnasoma holiday, alafu jioni shule zikianza. Alafu wanasoma online. Na mtihani ndio mtu akitaka kuja university atakuja kufanya physical akitaka. Ule ambaye anaweza tumia online, sababu tuko na system ambayo iko proctored, very in terms of administration, tunahakikisha integrity ya mtihani. So wanaweza kufanya online exams kutoka pale wako. So haijalishi ni wapi mtu yuko, anaweza bado soma na Lukenya University kwa course za nini, degree, hata masters, hata PhD. Mtu anaweza soma na online mahali popote ambapo wako. Na tunawakaribisha. Hata ukiangalia fee ya nini, ya masters, 71,000 first semester peke yake, alafu hizi semester zingine 65,000. Ukifanya total fee ni about 266,000. Na ukicompare kwingine total fee, hakuna ingine ambayo ina offer hiyo total fee. So inamaanisha kwamba tunaangalia pia uchumi, tunaangalia kuona kwamba kila mtu apate masomo, ndio tunahakikisha kwamba tunapeana fee ambayo ni nafuu, ambayo watu wote wanaweza afford. Wanaweza, na wakuje wasome chuo kikuu cha Lukenya. Tunahakikisha hiyo quality, tunahakikisha integrity ya exam, na tuko chartered. Tulikuwa chartered in 2022. Tulipata letter of interim authority mapema, ilikuwa in 2015 November. Tukakuwa na first admission ya degree ilikuwa 2016. Kumaanisha tumekuwa na graduations kadhaa. Kuanzia 2019 tumekuwa na graduations. Mpaka this year, graduations zetu zinakuwa in November. So wakuwe assured kwamba ukiwa Lukenya University uko kwa chuo kikuu ambacho kilisajiliwa, kiko chartered, fully fledged university. So ukikuja, hiyo certificate yako iko recognized not only in Kenya, but all over the world. Tunapata wanafunzi wetu ambao wamepata scholarships, wamemaliza degree, wameenda masters scholarships, wanafurahia. Hata juzi kuna mwingine alikuwa anafurahia, amepata hiyo ya Erasmus, Erasmus Plus. Unajua it's a very competitive scholarship ya duniani. Amepata na anafaa kwenda September, masters. So tunafurahia tukiona wanafunzi wetu wanaenda all over the whole world, na hiyo ndio tunataka. So wanakaribishwa wote, kila mmoja karibu Lukenya University, na sijui tutawapatia namba za simu waweze Dennis akimalizia atawapatia namba za simu. Sawa. Dennis. Manengele namba sya simu ila matonya ũkũna. Ketha nĩ website pia ũmanengelelye, Facebook, syonthe manenge. Asante, mwĩthukĩĩsya. Ũkwatĩĩa wa ndeto sya kaveti kakũũ, simanyĩkaa sya kakw'a, kana kakũa vyũ. Ndikwenda wĩsoma na ndeto sya Lukenya University. Wĩ mũselee. Wĩ mũselee. Nenda ũimanye kwa oyuyu. Na nĩ kĩtuminĩ kĩu kyu ngũnenge namba sya simũ ila ũtonya kũtũkwatya, nũndũ nĩtwakũelesya, ndĩĩsokeleela. Na nĩ ũtavye ũu, nĩ na ũndũ ndonya ũkũsĩĩa kana nĩw'o Lukenya, na twĩ na andũ tũtonya ũmũkotĩa kana ĩndĩ kĩndũ ii tũũweta sya Lukenya nĩ syaw'o. Ĩndĩ masomo aa me Lukenya nĩ maw'o, nĩ maw'o. Na the good thing nĩ kana twĩ vaa Makueni, na nĩtũkavĩte Kitui, kĩla kũndũ kw'onthe, Kenya yonthe. Na nakwĩa, masomo ala twĩ namo, tũsomethya andũ ma Kenya me moka. Twĩ na asũngũ vaye, twĩ na andũ ma Tanzania, twĩ na andũ ma South Africa. Kwoou nĩ kwonany'a andũ asu kethe meuma na kũu moka ũsomea Lukenya. Ti university mbingĩ syĩ na andũ ma kuma nthĩ sya nza. Namba yitũ ya simũ ya university nĩ 07 91 44 40 00. Nĩngũsyokeleela ĩngĩ, 07 91 44 40 00. Na wenda ũtũkwatya katika web yitũ ya university nĩ www.lukenyauniversity.ac. Na vala ũtonya ũtũkwatĩlya Lukenya College nĩ 01 12 77 41 30. 01 12 77 41 30, kana admissions@lukenyacollege.ac.ke. Asante mwĩthukĩĩsya nũndũ wa ũtwĩthukĩĩsya kuma ĩla twambĩĩisye na twamina twĩ naku. Twĩkwĩa karibu sana Lukenya University, na utapata the quality and the best education ever. Ngai akũathime, na endeea na ũkũtongoesya mũthenyanĩ w'onthe. Asante. Ndiũlilikany'a mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, katĩ wa course ila syũnenganwa Lukenya University nĩ course ya agriculture ĩtongoetye, course ya walimũ, course ya nursing, maũndũ ma business studies, maũndũ ma governance kana maũndũ ma ũtongoi, maũndũ ma ICT kana maũndũ ma computer, animal production, tourism, maũndũ ma health, maũndũ ma ũui, nĩ katĩ wa courses ila syũnenganwa Lukenya University. Ĩndĩ namba sya simũ nĩngũũtũngĩlĩla syo nĩ 0791 444 000 kana 0791 444 000. Nĩ namba ila ũkwatĩthya Lukenya University. Nĩ wenda maũndũ ma Lukenya College nĩ 01 12 77 4130. Nĩsyo namba sya Lukenya wa Makũnia. Ketha ve course ũkwenda ũtwaa mwana, kana etha ve course ũkwenda ũthi, kana etha ve ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya, no ũmakũnie simũ ũmakũlye nĩ ũvikĩa na ũtetheew'a, kana ũlike mĩtandaonĩ yoo ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac. Nũvikĩa kwona course syonthe kana maũndũ ma Lukenya monthe me vau. So, osa ĩtambya, ndũketĩkĩle mwana waku atiwe ĩtina masomonĩ. Maisha ma ũmũnthĩ menda mwana wĩna ũtũĩka o wake ũtonya kũmwendeesya. Nĩkyo kĩtumi Lukenya University yũkie kwĩkĩĩthya kana nĩyaũtetheesya kwĩkĩĩthya kana mwana waku, kana we mwene, ketha nũenda ũsoma, nĩwakwata ũtũĩka na kwambatangya kĩwango kya kĩsomo kyaku. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya, kũtũnenga ĩvinda yaku, na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Nĩna Judith, Acting Vice Chancellor wa Lukenya University, na Dennis wa maũndũ ma, Dennis Mulinge, maũndũ ma marketing na admission. So wenda makũlyo angĩ no ũmakũnĩe simũ nambanĩ isu na ũnenga nũvikĩa na ũtetheka. Tinda nesa.